ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਦਿਸ ਐਪੀਸੋਡ ਆਫ ਦ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਸ਼ੋ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋਏ ਹਾਂ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਫੋਰਸਿਸ ਦੇ ਬੇਸ ਐਸਕਿਊ ਮਾਲ ਵਿੱਚ, ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਕਿ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਡੇ ਫॉर ਐਲੀਮੀਨੇਸ਼ਨ ਆਫ ਰੇਸ਼ੀਅਲ ਡਿਸਕ੍ਰਿਮੀਨੇਸ਼ਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਹੋਈਆਂ। ਅੱਜ ਆਓ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪੈਟੀ ਆਫਿਸਰ ਕੰਵਰ ਨਿੱਜਰ ਨਾਲ, ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਮੁੱਖ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਸਨ ਇਸ ਫੰਕਸ਼ਨ ਦੇ। ਕਿਉਂ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਆਰਗੇਨਾਈਜ਼ ਹੋਇਆ, ਕੀ ਕੁਝ ਇਸ ਵਿੱਚ ਹੋਇਆ, ਔਰ ਇਸ ਬਾਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈਣੀ। ਜੀ ਕੰਵਰ ਸਾਹਿਬ, ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਦ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ। ਹਾਂਜੀ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਭਾਜੀ। ਥੈਂਕ ਯੂ। ਸੋ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਇਵੈਂਟ ਕਰਵਾਇਆ ਹੈ, ਹਾਂਜੀ, ਇਹਦਾ ਕੀ ਮਕਸਦ ਕੀ ਸੀ? ਭਾਜੀ ਜਿਹੜਾ ਮਕਸਦ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਆਰਗੇਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਇਹਨੂੰ ਹੋਰ ਸਟਰੋਂਗ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ। ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੀ ਆਰਗੇਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਇਜ਼ ਅ ਲੀਡਰ ਫॉर ਅ ਕੰਟਰੀ ਜੀ। ਤੇ ਇਹਦੇ ਕਰਕੇ ਕਿ ਨਾਲੇ ਅਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਡਿਵਰਸਿਟੀ ਵਧੇ, ਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਕਰਾਇਆ। ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਸੀਨੀਅਰ ਕਮਾਂਡ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਕਾਫੀ ਸਪੋਰਟ ਮਿਲੀ ਹੈ। ਸੋ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਇੰਟੈਂਸ਼ਨ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕਰਾਉਂਦੇ ਹੋ? ਕੀ ਅਜੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਮਿਸਅੰਡਰਸਟੈਂਡਿੰਗਸ ਹੈਗੀਆਂ ਕਮਿਊਨਿਟੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਸੋਲਜਰਸ ਦੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਐਥਨਿਕ ਡਾਇਵਰਸਿਟੀ ਕੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਜਾਂ ਅਜੇ ਵੀ ਰੇਸ਼ੀਅਲ ਡਿਸਕ੍ਰਿਮੀਨੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੇ ਵਿਜ਼ੀਬਲ ਮਿਨੋਰਿਟੀਜ਼ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ? ਭਾਜੀ ਕੋਈ ਮੇਨ ਤਾਂ ਹੈ ਨਹੀਂਗਾ, ਪਰ ਤਾਂ ਵੀ ਥੋੜੀ ਬਹੁਤੀ ਕਦੀ ਮਿਸਅੰਡਰਸਟੈਂਡਿੰਗ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ। ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੀ ਜੌਬ ਹੈਗੀ ਆ ਕਿ ਉਹ ਮੈਂ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਡਿਫਰੈਂਟ ਐਥਨਿਕ ਵਾਲੇ ਨਾ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂਟਰ ਕਰਦਾ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਟੂਲਸ ਦਿੰਦਾ ਆ। ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਇਨਵੋਲਵ ਹੋਣਾ ਪਵੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਸੀਨੀਅਰ ਕਮਾਂਡ ਤੱਕ ਇਨਵੋਲਵ ਵੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਹਾਂਜੀ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਇਵੈਂਟਸ ਜਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਕੀ ਕੋਈ ਗਰੁੱਪ ਹੈਗਾ ਤੁਹਾਡਾ ਡਿਫੈਂਸ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਓਵਰਸੀ ਕਰਦਾ ਇਸ ਨੂੰ? ਹਾਂਜੀ ਭਾਈ, ਸਾਡਾ ਗਰੁੱਪ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈਗਾ DV ਮੈਗ। ਇਹ ਹੈਗਾ ਡਿਫੈਂਸ ਵਿਜ਼ੂਅਲ ਮਿਨੋਰਿਟੀ ਐਡਵਾਈਜ਼ਰੀ ਗਰੁੱਪ। ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਰੋਲ ਹੈਗਾ, ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਲੋਕਲ ਕਮਾਂਡਰਸ ਆ ਨਾ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਐਡਵਾਈਜ਼ਰ ਔਨ ਅ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ। ਹਾਂਜੀ, ਕੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ? ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਵਿਜ਼ੀਬਲ ਮਿਨੋਰਿਟੀਜ਼ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਹਾਂ, ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਇਵੈਂਟਸ ਦਾ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਪ੍ਰਭਾਵ ਪੈਂਦਾ। ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਦੂਸਰੇ ਦੇ ਕੀ ਫੇਥ ਨੇ, ਕੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੋਚ ਹੈ। ਪਰ ਆਊਟਰੀਚ ਵਾਸਤੇ ਕੀ ਕੁਝ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ? ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਡਿਫੈਂਸ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਇਜ਼ ਵਨ ਆਫ ਦ ਬੈਸਟ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਇਨ ਕੈਨੇਡਾ? ਭਾਜੀ ਆਊਟਰੀਚ ਲਈ ਅਸੀਂ ਵੀ ਆਰ ਵਰਕਿੰਗ ਔਨ ਇਟ, ਐਂਡ ਅਸੀਂ ਉਹ 'ਤੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਹੋਰ ਆਰਗੇਨਾਈਜ਼ ਹੋ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਤੇ ਵਿਦ ਦ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਜਿਹੜੇ ਲੀਡਰਸ ਹੈਗੇ ਆ, ਦੇ ਕੈਨ ਕੰਟੈਕਟ ਮੀ ਵਿਦ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਪੋਰਟ ਵੀ ਕੈਨ ਡੂ ਆਊਟਰੀਚ। ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਚਾਹੀਦੇ ਟੂਲਸ ਚਾਹੀਦੇ ਹੈਗੇ ਆ। ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ 12-13 ਸਾਲ ਦੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆ ਕੇ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਦਈਏ। ਇੰਸਟੈਡ ਬੱਚੇ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਗੈਂਗਸ ਹੈਗੇ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਨਾ ਜਾਣ। ਤੇ ਸਾਡੇ ਮਿਲਟਰੀ ਕੋਲ ਕਈ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਪਲਾਨ ਹੈਗੇ ਆ, ਕਈ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਪਲਾਨ ਹੈਗੇ ਆ। ਵੀ ਹੈਵ ਅ ਲੋਟ ਆਫ ਪਲਾਨਸ ਵਿਚ ਆਰ ਕਮਿਊਨਿਟੀਜ਼ ਮਿਸਿੰਗ। ਓਕੇ, ਸੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਲੰਮਾ ਸਮਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਨੇਵੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਇੱਕ ਆਪਣਾ ਫਰਜ਼ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਕਿ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਮੈਸੇਜ ਪਹੁੰਚੇ, ਲੋਕ ਇਨਵੋਲਵ ਹੋਣ। ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਹੋ? ਭਾਈ ਦੇਖੋ, ਮੈਂ ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ 16 ਸਾਲ ਦਾ ਆਇਆ ਸੀਗਾ। ਮੈਂ ਮਿਲਟਰੀ 1990 ਜੁਆਇਨ ਕੀਤੀ, ਐਂਡ ਇਟਸ ਦ ਬੈਸਟ ਥਿੰਗ ਆਈ ਡਨ ਮਾਈ ਲਾਈਫ। ਇਹਦੇ ਤੋਂ ਸਿੱਖਿਆ ਬਹੁਤ ਮੈਂ, ਤੇ ਇਹਦੀ ਮੇਰੀ ਲਾਈਫ ਜਿਹੜੀ ਅੱਜ ਹੈਗੀ ਇਸ ਕਰਕੇ ਹੈਗੀ ਆ। ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਵੀ ਨਾ, ਉਹ ਵੀ ਇਹ ਤੋਂ ਇਹਦੀ ਐਡਵਾਂਟੇਜ ਚੱਕੇ। ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਮਿਲਟਰੀ ਦਾ ਕੰਮ ਆ, ਵੀ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸ ਲੀਡਰਸ, ਐਂਡ ਵੀ ਵਾਂਟ ਦੋਜ਼ ਲੀਡਰਸ ਬੀ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸਡ ਇਨ ਕਮਿਊਨਿਟੀ। ਚੱਕ 1 ਸਾਲ ਕਰੇ, 2 ਸਾਲ ਕਰੇ। ਤੇ ਨਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਮਾੜੇ ਰੋਲ ਮਾਡਲ ਹੈਗੇ, ਜਿਹੜੇ ਗੈਂਗਸਟਰ ਹੈਗੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੀਅਲ ਰੋਲ ਮਾਡਲ ਮਿਲਦੇ, ਜਿਹੜੇ ਸੋਲਜਰ ਹੈਗੇ ਆ। ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਕਾਫੀ ਵੈਨਿਊਜ਼ ਹੈਗੀਆਂ। ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਕੰਬੈਟ ਜਾਣਾ, ਦੇ ਲਾਈਕ ਸ਼ੂਟਿੰਗ, ਦੇ ਗੋ ਕੰਬੈਟ। ਜੇ ਡਾਕਟਰ ਬਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਵੈਨਿਊਜ਼ ਹੈਗੀਆਂ। ਤੇ ਭਾਈ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਜਿਹੜੀ ਮਿਲਟਰੀ ਦੀਆਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਹੈਗਾ ਭੁਲੇਖਾ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ, ਮਿਲਟਰੀ ਦੀ ਸੈਲਰੀ ਘੱਟ ਆ। ਜਿਹੜੀ ਮਿਲਟਰੀ ਦੀ ਸੈਲਰੀ ਇਜ਼ ਵੈਰੀ ਕੰਪੈਟੀਟਿਵ। ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਮਿਲਟਰੀ ਹੈਗੀ, ਵਰਲਡ ਦੀ ਆਲਮੋਸਟ ਬੈਸਟ ਪੇਡ ਮਿਲਟਰੀ ਹੈਗੀ। The program today was obviously about honoring the International Day for the Elimination of Racial Discrimination, which happens every 21st of March. The outcome that we're looking for is to educate, obviously, on issues of racial discrimination and diversity, as well as promote inclusion, but also just to remind people that racism is still something that we need to be aware of, and that we need to do everything we can to ensure is stamped out. When we're talking about diversity as such, we see a lot of people from all ethnic backgrounds over here, and then talking to them about various faiths, various issues which are prevalent in the Canadian Defence Services. So what is the protocol? How, if in case there are some things where people feel they are being discriminated, so is there a process which is followed by the superiors, and how do you address those? Well, certainly, in the Navy we have a divisional system, and everyone and anyone who experiences any kind of harassment, whether it be based on race, religion, sexual orientation, is encouraged to come forward and let their divisional chain know that those things are happening.
in any scenario, leadership will be involved immediately, and the appropriate administrative action is taken. And that is really the protocol. Is if you are in any way challenged based on any of those things, make it known, make a complaint, and it will be dealt with. ਤੁਹਾਡਾ ਇੰਟਰਸਟ ਫੌਜ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਕਿਵੇਂ ਬਣਿਆ? ਮੇਰਾ ਇੰਟਰਸਟ I had a ਮੇਰੀ ਰਿਸਪੈਕਟ ਟੁਵਰਡਸ ਦੀ ਯੂਨੀਫਾਰਮ ਮੇਰੀ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਹੀ ਸੀਗੀ। ਮੈਂ 15 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਕੈਨੇਡਾ ਆਇਆ। I had done the odd jobs too. I drove a taxi. I'm a mortgage broker. So ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਵੀ I was used to drive a taxi. I still do sometimes. New Westminster ਦੇ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਜਾਂਦਾ ਸੀਗਾ, I used to see the men in uniform, walking down because ਸਾਡਾ CFRC ਦਾ office ਵੀ New Westminster ਆ. So I would see myself into the uniform one day, and I started working like 3-4 years ago towards my goal. This is my passion, what I do right now. This is not my full-time job, but this is what I like to do. So to pay back to the community in a way, it's Canadian community ne inna kuch ditta that I'm like at a place where I am right now. It's not because I worked hard, it's because people accepted me here, right? So mera kuch farz bhi banda hai ki main us community nu wapas karan. So I thought this is the best way to serve the country and pay the community back. I was very impressed with the diverse range of incidents that people have experienced with respect to racism. Also, the initiatives put forward by the PO, but also suggestions made by every individual on how we can communicate, and through communication, through grassroots, right? Starting it at your own level. That's how you eliminate. You spread awareness. You make people who were not cognizant to the different aspects or different forms racism can take, or discrimination of any kind, right? And how you can, through religion or through good practices, through being cognizant of other people's circumstances, right? Be it LGBT community, Southeast Asian, East Asian community, whatever, right? Being more open and more welcoming, and fostering those good relations helps to eliminate racism or discrimination of any kind. ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੈਗਾ ਬਈ ਆਪਣੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਤੋਂ ਪਤਾ ਚਾਹਣਾ ਹੈਗਾ ਬਈ ਨੇਵੀ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਜੌਬਾਂ ਹੈਗੀਆਂ। ਆਪਣੇ ਲੋਕੀ ਸੋਚਦੇ ਆ ਬਈ ਜਿਹੜੀ ਨੇਵੀ ਆ ਬਸ ਜਹਾਜ਼ ਚਲਾਉਣੇ ਆ, ਪਰ ਸਾਨੂੰ ਡਾਕਟਰ ਚਾਹੀਦੇ ਆ, ਨਰਸ ਚਾਹੀਦੇ ਆ, ਲਾਇਰ ਚਾਹੀਦੇ ਆ, ਪਬਲਿਕ ਅਫੇਅਰਸ ਆਫਿਸਰ ਚਾਹੀਦੇ, ਟੀਚਰਾਂ ਚਾਹੀਦੇ ਆ। ਸੋ ਇਹ ਮੈਂ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਆਪਣੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੂੰ ਕਹਿ ਸਕਦਾ, ਇਹ ਹੈਗਾ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਜੌਬਾਂ ਹੈਗੀਆਂ ਆ, ਐਂਡ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਜਾਣਾ ਹੈਗਾ ਆ ਦੁਨੀਆ ਦੇਖਣ ਨੂੰ, ਉਹ ਵੀ ਮੌਕਾ ਹੈਗਾ ਆ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਚੂਜ਼ ਕਰਨਾ ਆ। ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੀ ਯੰਗਰ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਆ ਉਹ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਬਈ the many opportunities to sort of support what they want to achieve in life, as well as give back to the community. And you have a lot of experience being in the Navy. You spent over 2 decades. What would you like to share with us? ਕਿਉਂ defense services ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਪਕੜ ਹੈਗੀ ਹੈ ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਇਹਦੇ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ? I think the biggest thing for us to realize is that there is no other career like it. You go on to aboard a ship, and today you might be operating off the coast of British Columbia, and tomorrow you may get orders to go 12 time zones away and contribute to how wonderful this community is, this country is. It's your opportunity to give back. It's an exciting job that changes, and the most important thing also is that your upward mobility is based on your capability. If you can do the job, you will scale to new heights. And finally, ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਇਵੈਂਟਸ ਜਿਹਦੇ ਕਿ ਡਿਸਕ੍ਰਿਮੀਨੇਸ਼ਨ ਬਾਰੇ, ਦੂਸਰੇ ਫੇਥਸ ਬਾਰੇ ਦੱਸਣਾ, ਇਹਦਾ ਕੀ ਇੰਪੈਕਟ ਪੈਂਦਾ? ਬਿਕੋਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਰੈਂਕਸ ਚੋਂ ਲੰਘੇ ਹੋ ਤੇ ਅੱਜ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਸਰਵ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਸੋ ਕੀ ਇੰਪੈਕਟ ਪੈਂਦਾ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਇਵੈਂਟ? ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਚੀਜ਼ ਹੈਗਾ ਬਈ ਦੀ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਆਰਮਡ ਫੋਰਸਿਸ ਇੰਪਰੂਵਿੰਗ ਬਹੁਤ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਆ ਟੂ ਬੀ ਮੋਰ ਇਨਕਲੂਸਿਵ ਐਂਡ ਟੂ ਬੀ ਐਕਸੈਪਟਿੰਗ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਲਓ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਜੁਆਇਨ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ 1986 'ਚ ਬਹੁਤ
ਥੋੜੇ ਬਹੁਤ ਥੋੜੇ ਬੰਦੇ ਆਪਣੇ ਸੀਗੇ ਐਂਡ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਪੱਗ ਬੰਨ੍ਹਣ ਸੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਥੋੜੇ ਸੀਗੇ ਪਰ ਹੁਣ ਬਹੁਤ ਇਨਕਰੇਜਮੈਂਟ ਆਈ ਹੋ ਆ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਪੱਗ ਪਾਓ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਰਿਲੀਜਨ ਆ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰੋ ਆਪਣੀ ਫੇਥ ਐਂਡ ਵਿਦਿਨ ਦ ਬਾਉਂਡਸ ਆਫ ਦ Canadian Armed Forces. The Canadian Forces are seeing that in order to represent Canadian society, we need people of different faiths. And in fact, it's an operational imperative, as the CDS has said, to increase those numbers because it makes us much more operationally capable when we're going to go do and defend what Canada needs to defend either here or abroad. ਮੈਂ ਜੁਆਇਨ ਕੀਤਾ 2 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ 2016 ਜਨਵਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਵੈਸੇ 50-50 ਰਿਹਾ ਵਾ ਹਾਲੇ ਤੱਕ 50% of the time it's been really bad 50% of the time has been very good. This would most definitely be one of the better experiences, right? ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਜੇ ਸਾਡੇ ਨੌਜਵਾਨ ਜਿਹੜੇ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਜੇ ਉਹਨੂੰ ਸਾਡੇ ਫੋਰਸਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਰ ਹੋਣਗੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਆ ਸੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਨੇ ਇਨਸਪਾਇਰ ਕੀਤਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਡਿਫੈਂਸ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਜੁਆਇਨ ਕੀਤੀ ਮੈਨੂੰ ਇਨਸਪਾਇਰ ਕੀਤਾ ਸਿੱਖੀ ਨੇ ਇਨਸਪਾਇਰ ਕੀਤਾ ਜੀ 4 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਦਾਸ ਨੇ ਪਾਠ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਫਿਰ ਐਕਚੁਅਲੀ ਮੈਂ ਫੋਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੋਨਾ ਆਇਆ ਸੀਗਾ ਓਕੇ ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਸੇਂਟ ਜੈਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੌਂਟਰੀਅਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀਗਾ ਉੱਥੇ ਨੇੜੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸੀਗਾ ਉੱਥੇ ਦਾਸ ਨੇ ਫਿਰ ਖੰਡੇ ਬਾਟੇ ਦੀ ਪੌਲ ਛਕੀ ਸੋ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਮਤਲਬ ਪ੍ਰਭਾਵ ਮੈਨੂੰ ਭਾਈ ਕਨਈਆ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਆਈ ਲੁੱਕ ਐਟ ਹਿਮ ਐਜ਼ ਬੀਇੰਗ the medic, the standard medic of the Khalsa Fauj, right? So he is definitely a big inspiration for me. That's why I became a medic in the forces. Wonderful. So how do events of these kind help in spreading the message about yourself? And ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਡਿਸਕ੍ਰਿਮੀਨੇਸ਼ਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅੱਜ ਜੋ ਕੁਝ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਿਆ ਉਸ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਕੀ ਇੰਪੈਕਟ ਪਏਗਾ ਇਹ ਸਾਰੇ ਆਫਿਸਰਸ ਦੇ ਉੱਤੇ I definitely feel ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਮੈਜੋਰਿਟੀ ਲੋਕ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗੂ ਕਿਉਂਕਿ ਗੱਲ ਇੱਦਾਂ ਹੈ ਕਿ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਫੋਰਸ ਸਾਰੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੂਰਲ ਏਰੀਆਸ ਤੋਂ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਅਰਬਨ ਏਰੀਆਸ 'ਚੋਂ ਵੀ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਪਰ ਜੇ ਰੂਰਲ ਏਰੀਆਸ ਤੋਂ ਆਉਂਦੇ ਆ they really don't have any other type of minority living in their area, right? So ਉਹਨੂੰ ਕੁਛ ਵੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਹੋਣੀ ਕੀ ਹੋਇਆ I had to introduce myself, right? What's your name? ਮੈਂ ਕਿਹਾ my name is Bhavin Singh. ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵੀ ਅੱਖਰ ਮੁਹੰਮਦ ਨਾਲ ਮਿਲਦਾ ਨਹੀਂ ਫਿਰ ਵੀ they just assume their ਨਾਮ ਮੁਹੰਮਦ ਹੈਗਾ right so it's not necessarily like they're being racist they just have zero knowledge so providing knowledge is essential so that lots of misunderstandings can be finished ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਤੇ ਸਾਡੇ ਗੁਰੂਆਂ ਦੇ ਟਾਈਮ ਤੇ ਵੀ ਆਹੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਸੀਗਾ right that's why our guru set up something called the Miri Piri, right? They can have something called a prachar system. So we need to get prachar out there, right? The main thing I want to focus on as myself is that the military gets the idea like a proper PowerPoint presentation on what the dastar means for a Sikh. Absolutely. Once they start understanding that, they'll start disassociating that with other groups and they'll know, okay, this is a Sikh, this is what a Khalsa is, and this is what they stand for. ਇੰਪੈਕਟ ਤਾਂ ਚੰਗਾ ਹੀ ਹੋਣਾ ਐਂਡ ਦ ਮੇਨ ਬੈਨੀਫਿਟ ਇਜ਼ ਆਈ ਹੈਵ ਲਰਨਡ ਵਨ ਥਿੰਗ ਕਿ ਆਪਾਂ ਆਪਣੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਮੇਰੇ ਜਿਹੜੇ ਦੋਸਤ ਯਾਰ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਾਈਕ ਇਹਨੂੰ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਮਿਲਾਂ ਮੋਟੀਵੇਟ ਦੈਮ ਐਂਡ ਗੈਟ ਦੈਮ ਕਮ ਆਊਟ ਐਂਡ ਜੁਆਇਨ ਆਲ ਥੀਜ਼ ਗੁੱਡ ਜੌਬਸ ਇੰਨੀ ਚੰਗੀ ਓਪਰਚੁਨਿਟੀਜ਼ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਹੈਗਾ ਐਂਡ ਦੈਨ ਆਈ ਟੈਲ ਯੂ ਦੇयर इज नो ਐਂਡ ਟੂ ਇਟ ਵਾਂਸ ਯੂ ਗੈਟ ਇਨਟੂ ਇਟ ਐਂਡ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਕੁਛ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਇੰਡੀਆ ਵਾਲਾ ਹੈਗਾ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿ ਲਾਈਕ ਯੂ ਜੁਆਇਨ ਫॉर ਅ ਸ਼ਾਰਟ ਵਾਈਲ ਔਰ ਅ ਲੌਂਗ ਯੂ ਗੋਨ ਫॉर ਅ ਲੌਂਗ ਟਾਈਮ that concept we have to make them aware of it ki ha tusi you don't have to spend your whole life into it I think I gained a real appreciation that there's still so much work that needs to be done and that everyone's experience is their own and it's not something that it's anyone's business to dismiss, but to acknowledge and to appreciate and to take it as a learning experience. So I hope that I will be able to do that moving forward, absolutely. There has been small change, but change still needs to be more progressive moving forward. In order to eliminate the racism, to increase diversity, we need to educate people, talk to people, especially the men, the master seamen to the P2 ranks and junior officers,
where primarily this area of racial discrimination and issues with diversity is happening today. And that's the elephant in the room. This is the issue that nobody wants to address and talk about because it's uncomfortable, but it has to happen today, moving forward, in order for the military to get people to join the forces and to lessen retention in the military.